Чээлэй күөх сибэкки кэрэтин талан, ийэбитигэр бэлэхтиэхпит, истиҥник иэйиэхпит. Ийэбит барахсан долгуйа үөрүө, биһиги күндү бэлэхпитин сүрэҕэр тутуо. Сааскылыы эйэҕэс мичээриҥ сүрэхпитин саҥалыы долгутар, нап-намыын кэрэ куолаһыҥ дууһабытын кынаттаан көтүтэр. Мин эбэ Букбаевым эҕэрдэлиибин с Днем матерей и желаю крепкого здоровья. Күндү эбээбитин бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итиистибит эҕэрдэлиибит. Күндү ийэбитин, эбээбитин Варвара Егоровнаны бүгүҥҥү ийэлэр күннэриттэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт туох баар саамай сырдыгы, кэрэни, саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны биһи эйигин таптыыбыт. Тапталлаах эбээбин Варвара Егоровнаны бүгүҥҥү Саха сирин ийэлэр күннэринэн ититик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эйиэхэ алмаас кытаанах доруобуйаны, дьоллоох уһун олоҕу, муора киэҥ саҕа баайы. Биир ускулга кыһамньыҥ, сүбэн-амаҥ туохтааҕар да күндү. Ахтабын саныыбын, күүскэ таптыыбын. Тапталлаах эбээбитин Попова Варвара Егоровнаны Саха сирин ийэлэрин күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэ эгэлгэтин аныыбыт. Күн күбэй ийэбит, эбээбит, оҕолорун күн сирин көрдөрөн үлэһит дьон оҥорон, ыал оҥортоон, бүтэрил сиэннэригэр минньигэс ас астаан, көрөн-истэн көмөлөһөн улаатыннардаатын. Эн көмөҕүнэн, сүбэҕинэн-амаҕынан биһиги дьоллоохпут, истиҥник махтанабыт. Күндү киһитигэр кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү кэрэни, дьоллоох олоҕу. Биһиги туспутугар кыһаллар, сүүрээхтиир, биһиги туспутугар санааргыыр, үөрээхтиир. Соҕотох киһибит бу бааргын солбуйар тугу да билбэппит. Таптыыбыт, киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сыллыыбыт. Чэгиэ чэбдик буол. Күндү эбээбин, аан дойдутааҕы ийэлэр күннэрин эҕэрдэлиибин. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, көнө көрсө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан, дириҥ дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин. Олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны, иллээх-эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Эн халлаанын өрүү ыраас, күнүн чэмэлкэй буолуохтун, олоххун дьол-соргу арыллаатын, таптыыгын суруйугун. Күн-күбэй ийэбин, ийэлэр күннэринэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна кыракый хоһоон аныахпын баҕарабын. Ийэлэр барыны сатыыллар, ийэлэр барыны билэллэр. Ардыгар мунаарар күннэргэр өрүүтүн чугастар аттыгар. Ити хоһоон кылгас да буоллар ис хоһооно мин ийэбин кытта сыһыаҥҥа оруобуна сөп түбэһэр. Ийэм барахсан өрүүтүн доруобай буол, таптыыбын, сыллыыбын, ахтабын.